Tinini current affairs nai tongnai joto bayapsongno haino hai lamsogo Athukiri Career o. O current affairs rok boro nangnai hinkhe bwskango phai tongnai TPSC ni ICDS, CDPO, Panchayat Executive Officer, TCS, TPS, Excise, tei Tripura ni joto competitive exam no nangnai o current affairs rok. Aboni bagwi norok omo hai teibo kwtal kwtal current affairs ni video rok tei Tripura ni static GK ni video rok mannani bagwi chini channel bai kwrwngwi tongdi, bell icon sini subscribe khai tongdi tei like share bo khai rwdi. O current affairs session ni PDF bo free rwjago chini Telegram channel ni bisingtwi. O video ni description o link rwjak tongnai Telegram ni, norok aro join khai free PDF download khainai mano. Monthly PDF rwjago. O mas ni joto current affairs session ni PDF ekloge rwjaknai bwskang mas ni, means October ni 1 tarikh o Telegram channel o free o no download khainai mannai. Tai light thangjak manrokni bo already rwjak tongo aro, norok chini Telegram channel o join khai habwi kaisa kaisa free download khainai mano. Phaidi hinkhe tini session nailaisinai. Tini first question wngkha 61 number. Chini last session jora wngkha 60 number. Which neighboring country has recently ratified the International Solar Alliance Framework Agreement? India ni ganani bo country recently ono agreement sign khaikha International Solar Alliance bai? Omni right answer wngkha D, Bhutan. Bhutan agreement sign khaikha International Solar Alliance bai. Omni short form hinkhe ISA. Omoni headquarter bo muitu narwkdi, important omo. Omoni headquarter wngkha India ono, Haryana state ni Gurugram o. Tei o ISA ni General Director ni mung bo muitu narwkdi, Ajay Mathur. Aborok bo important tongo exam ni bagwi. Next question. Which state has topped the list of states attracting industrial investment? Industry ni investment khaimani jagao jotono sai top khaikha bo state hinwi swngo oro. Omni right answer wngkha C, Andhra Pradesh. Next question. Female cricketer Rachael Haynes retired from international cricket. She is from which country? Recently ono bwrwi cricketer Rachael Haynes bo retirement nakha international cricket ni, bo bo country ni hinwi swngo oro. Omni right answer wngkha A, Australia ni bo. Next question. Which country hosted the 22 Shanghai Cooperation Organization Summit? Bo country host khaikha hinwi swngo oro 22 number Shanghai Cooperation Organization Summit. Omni right answer wngkha Uzbekistan, Samarkand o, Uzbekistan ni bisingo no Samarkand a jagani mung. Exact jagani mung bo phaimano exam rogo, Samarkand, muitu narwkdi. Tai o Shanghai Cooperation Organization ni headquarter bo jaga, abo bo saimandi, abo hwnkhe Beijing, China o headquarter bini. Next question. When is Ozone Day observed every year? Ozone Day bo dino palaijak every year o, bosor protino. Omni right answer wngkha C, 16 September o palaijago. Next question. Which country's Prime Minister Magdalena Andersson has announced her resignation? Bo country ni Prime Minister Magdalena Andersson bo announce khai rwkha bini resignation, means resign ri rwkha bo Prime Minister pod ni. Omni right answer wngkha Sweden. Next question. Which country has renamed its capital Astana? Bo country bini capital ni mung swlaiwi Astana narwkha hinwi swngo tabuk. Omni right answer wngkha Kazakhstan. Kazakhstan ni agini capital ni mung bo muitu narwkdi, abo wngkha Nur Sultan tongmani. Tabuk Nur Sultan ni swlaiwi Astana, o Kazakhstan ni capital ni mung. Next question. Recently, eight cheetahs have been brought to India from which country? Recently, ono atta cheetah tubujakha India o, abo bo country ni hinwi swngo oro. Omni right answer wngkha A, Namibia. Namibia country ni tubujakha a atta cheetah no. Teibo tubujaknani tongkho, tei 20 ya khe 25 ta South Africa ni bo tubujaknai. Tabuk je atta tubujakmani omo wngkha first phase. Next question. Which team has won the 131st Durand Cup beating Mumbai City Football Club? Bo team paikha hinwi swngo 131st Durand Cup, means 131st edition Durand Cup, Mumbai City Football Club no mechenwi. Omni right answer wngkha A, Bengaluru FC. Paikha o 131st edition Durand Cup. Runners up wngkha Mumbai City FC. Next question. India's first forest university to be established in which of the following state? India ni first forest university khulokjaknani thangwi tongo. Abo bo state o khulokjaknai hinwi swngo first time. Omni right answer wngkha Telangana. India ni omono first forest university wngnai Telangana o. Aswk wngkha tinini current affair session, joto bayapsongno belai kheno hambai khalogwi naitongmani bagwi. Omo hai teibo current affairs ni video rok tei nangmani nangmani video rok manani bagwi chini channel bai kwrwngwi tongdi, kisa bell icon chini subscribe khai tondi tei like share bo khai rwdi.